إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. Ken palle, o na Qur'anan tafsiri ɲa yi. O wutunden po gabe bakka Ibn Kathir ya yi. Haro ganta telera xottunŋa, an ganta muku nanti ke hadise ma ke fo fulana. Keni o taxi 12ndi ɲa yi. Suratul Baqara, a aya 231. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. Alla ga ti: وإذا طلقتم النساء، axa ga na yaxarun ŋara, فبلغن أجلهن، i yali danga tinto ɲemeyen ŋa. فبلغن, i ga kiɲa ali dan ken panna, xa mura ta ken ŋa. A na do ali dan ŋa na ri maga toxo fonne. Ken bire, فأمسكوهن بمعروف. An na yaxare ke wutu na toxandu maxa. Maski numa na ga na tigi tay, a ga na tigi ti yaxaru kuyi, fi soron taxu kamma, ke na koy nanti a ma bogu wa, wara nde heti bakke. Ta hana ŋa ra nde no hillandi, e ta hillandi ŋa re peti, hate killen terende ɲa. Yerri xabila kiɲene hate ŋa, ke ŋa na ali dan timme ŋa, a ga konto honne, tigi tay andu maxa gali ŋa ndangani. Fi soron taxu kamma. أو سرحوهن بمعروف, ke ŋa hega an ŋa wara a na daga. Ti ali dan timme ŋa, fi soron taxu kamma. Xa moxo wa no xa ma ken dabar de. ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. Maxa yaxare laga andu maxa toronde xanne maxa. A sarindano nda ko nanti i ga ɲa ɲana moxo be ken di. I go yaxaren ŋa maxa, a ga munda na toro. A ga na wara ali dangana yari, a ga na ɲa xoy wa timmene, a na wutu, a na tinda mutu. Wucen da kara xadi, a na wara xadi, ali dangana ti a ɲa wara, ali dangana tintono, in timme, a na tinda mutu xadi. Na ɲa toro, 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 no ken moxo di, Alla da ken ɲa kaba yere xonne. ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. Xa maxa tigi ti yaxaru kuyi, xa gi walla ke wara warandi moxo yi, toronde do xenparandangiye, xa maxa ken dabari. ومن يفعل ذلك, i be nda ken moxo dabari, فقد ظلم نفسه, an kamaŋa an da an du toro. Ke wa soron biren di toronden ciyago yaxarun kamma. Yo ken ni yaxaru ɲogonu gama ya haram molliya na tu nanti Alla ma ken tora saxi kamma shari'a ni. O watu a ɲa Los Angeles sere yogo Guinée ɲani. A di yaqe yaxare ke ti in taxay. I gonti an taxi ŋa tonŋu ɲaane, xa nta kayitin caynene, yaxu ŋa bakka. I go yogono wa ken dabarini. Tubabun karanu kuyi, kayiti ŋa ma sayne, ma jakunda mbanŋe, gouvernement mbanŋe, nanti yaxu ma bogu. Yaxaru yogonu maxa harsa, ken di shari'an di, an pinna toxo ke yogo maxa kundu ɲa, yana i kine, kine nta maxa yaxi mbaraga heta. An piti yaqey, an piti kinan tangey. I go yogono wa sangana ti yaxaru ŋa ken moxo di, i na ti nta kayiti caynene. Kayiti ke nta saynene. Ken beda ken xibare, a ma kayiti cayne, ken ŋa maxa no ngani. Gelli kayiti piga, an kalene ken di, a ran toro. Xa yaxiyen ke, an telle demu ɲa banŋe ma almamino. I na tubabunun kara, demu da almami tano, almaminun kun ŋa no, demu kun tano, almaminun kun ŋa no. Wala islami, bo ɲa ko ken ta bakka gouvernement ni. Fo, i ti yaxu tappe ga hito yaxu tappe moxo be. Tubabunun ɲa ko bugande ga hiti, o yaxu bugande. Daga almaminun banŋe, i na haren ki kine ŋa na Qur'an dara nanti i kunda yaxun bugandi. Ɲeme. A gali ŋara kayiti say nanti a na gowa, a gali ŋara na kippe. O ma sere sabu ni murti tabu ide, ŋa tu yaxal murti ko xawa ɲana nayi. Ino nanti ken ni sabu ni, i ti kata ke, a ŋa na tanki na ŋa baga ma na la. Hadisen ko ni yaxare su ga na ti kina da ŋa ra basu kamma ga hiti aljanna time an ta muku. O na ro yaxare ga na i tora di. A ra hi ke yaxun bogu. I go ke be ga ta ke yaxu ken, moye su nta yi few. I do ke yaxare ken ta ga ɲaana ke ta few. Xa na toro nanti an xa nta kayitin cayini, ken be ta xibare. An daga di almaminu banŋe, i na yaxun bugandi, har kayiti ke ga ma sayini, ken ga ma xa kani. Awa Soninkara, i wo n kara do yaxarin kara su, do na buru ku xa ga den xibare. I go ŋa yaxarin torono xa ga di, nan bara hakkun kinnayi, nanti kudo, n ke a ga na ko nanti n da warata, n ga perdi den na burundi. A na yaxare ke toro, toro nde su ken pa. Ayo ke wa ken xa wutu xari, ken kabante ɲaani. An ga ta yaxare ŋa wara, ku na buru ku cunu ni mane xayi, yaxun na buru. Awa i go n gira ɲaxarun do, aman kara, a suna toxo tini, maxa wara de, an ga da xasi bero ke di, maxa perdan xasu kunde. Yaxare na ɲi non kundu a na ɲi, an ta yaxuyi, yaxare duro ga heti ga, kinen ta maxa, a na to yaxi ga, ken kabante ɲaani. Aha, sembe nga igun kara doxon na kuɲayi, ganni, Islam igun ɲaɲi ke moxo dabarini, Alla ga ra ke kaman dabari, xa yaxarun xa, i ga ra lora kita ke di. Yaxaren na ɲi go ma yi ta mun koron cono goy go gore. Nanti ken ta ho dabarini ka ke di. Ali mun ke ta ken ken dabarini. Mani ngara da ben di rasu ko mandi. A ga ga kanna i ga na ti i ni yaxun bugandi, like maxa saxi ke di sar no i ga tene yaxun na. Ken xa a gira ɲaxarun do a bayin do haban kara dun kono. An bay to kono kundu ɲa de. Kuna buga wo, kuna to buga de, baga na ngara de. Ku su yeti dina i few. O ku dina kira sobe ɲa koyoyi, a do sabariye, a do na ɲaxe bugu wandi haqqen di few. An ga ta yaxu ke di, an yaxun bugandi, an do Alla na ga. Xa mangan toxo malaikanu langanden di, mangan toxo Alla butten di, an ta yaxuyi, an ta keygo limu dabarini, an ga bakatan duyi, an ta sarenayi. Kudo a na ngara bane konti, manna ga jahannaba sugandi do xasi bucundu battenga. Wala kembire, Alla ti mani ken palle, ومن يفعل ذلك, i go be ga na yaxare laga na wara wara, a ri dangana tiniya timmina na wutu kudo nanti i na tora saga kamma. Ma yaxalle mo hilli me tangindu kudo me toronde do kuna burgu cundu battenga, i be ga na kumbana be su dabari. فقد ظلم نفسه, Alla ti an da ndu toro. ولا تتخذوا آيات الله هزوا, xa maxa Alla koy finu ɲa tolintankoyi. Alla digan xannu yaxunun kitun noxondi, xa maxa ku ɲa tolintankoyi de. Xa ke kundu, hasarindanon ti, ke tolintanpi ali hala ɲino. Sangan cangen di sere na sere nangan sandan ku yaxare. A halle na ta dangani cangana. Nanti aya ke ra do ke ɲa battenga. Awa ke wo hana wutu, na maxa sangati Alla aya no ŋa yaxun kitundi. Awa wutu xa ga di maxa seren cangan cangan ta ɲaxi ndan ku yaxare. Ke ɲa ni faren ga daga bartare mbarti ke moxo kane. Faren ti finu sikki. I sangen ni sobe ɲayi, i soben ni sobe ɲayi. Nda ɲaxindi, nda ŋara, nda ŋutu yaqeyi, wana sagandinde, ɲillan cagandini, ku sanganteni de, ku i sange haramatan cangana sobe ɲa. Yaxaren da yaxa kane nda ŋara, digame ŋana hoyta nanti ye ke sangana de, an sange ke ɲana sobe ɲayi, kenta ɲana sange few. Manni boyni nan cangati Alla ayanu ŋani. واذكروا نعمة الله عليكم. Axa silaminu, a adamarenmen da a jinna xana Alla neman cimma axa dangani. A ga da ke fare xi katta xa ina silamaxun kitu sugun kina xa yimme toronde katta di. وما, a ga na Alla neman cimma ti fo ŋa xadi أنزل عليكم. A ga da ke ɲankanda xa kamma من الكتاب, gelli Qur'ana ke, والحكمة, a do sunna. يعظكم به, Alla da xa kawandi ti ku kawandi digamu ya yaxunun kitundi, a do a ga ti xani nema ke simma do ku finu benu battenga. واتقوا الله, xa na xa du korosi Alla yi, xa na ɲamari xa nun dabari, xa na kute un toxono. واعلموا, xa na tu, أن الله بكل شيء عليم, Alla yi fonde su tuwana. Woti alimu ganari, gongondu laqqe ŋa ken ni ya nanti, an bonontan gollu ku kundu Alla tuwaxu ŋini, magaran tugatiya. A ganari tigandi gollu laqqe ŋa ken ni nantan nan kiru taxu, an golli suruku Alla witu, anan tuganatiya. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن. Axa ga na yaxarun ŋara, axa ga harati keta ma a ri danga timmene. Yere an ta hasan nanti a ri danga na timmene. Yere kunne na do a ri dan timme halle ay. فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن. Wolinu xa maxa yille kun yaxaru kabana sage ŋa katti kinanuyi. Sere ga na Alla ɲaxare yaxi, an poru yaxare yaxi, i da ɲaxare, a ke ɲa ga ni woli ŋa yaxare su si hala. Sere go ga ra ke ɲaxi, a da wara ta hana ma ta hillandi. Ali iddan ga timme, kinen nimisi, yaxaren nimisi. Nanti i wa sagene me yi. Alla ti, فلا تعضلوهن, xa maxa lixindi kun yaxaru kamma nanti nta sagene kinanuyi. Xa maxa kun yaxaru lixi nanti i nta sagene i kinanuyi. إذا تراضوا بينهم بالمعروف. A ga na ɲi me bukke gari i turun naxati fisirontaxu i ga gemu xanne. Alla ti manaxa, ذلك يوعظ به من. Ke fonkonta danginteni kawandinde ay serenda. كان منكم, i be ga ɲa xa kunjirigendi a kaman ga ɲa, يؤمن بالله, ga tonŋoni ti Alla, واليوم الآخر, a do kota lagare. Nan Alla hayi tonŋondindanu tonŋondi mbannun bakka me di. Gella nga tonŋoni ti Alla yi, an podu yaxare, an mare ho yaxare, an ga ni woli a dangani. A do i go ga na hate ta hana ga ni ma ta hillandi a ga ni ba, a ri dan timme halle tonŋu i go n kaccen taxa dayde. Kay ga nimisi nanti wa yaxini yaxi kurumba, Alla ti an na maxa barti na lixiyero yaxare ke kamma na tanta sagene go ke. Keni kawande ɲa serende be ga tonŋoni ti Alla do kota lagare, on kanu Alla, o kawon taxe a gurjaye yogo a ke noxondi. Yaxare ŋarante, an ga harata ali danga timme, bari ali danga timme no kuma. An ga ra wara bane ta, wara ko, o ti nan dangani, a maxa haban kan killen ko yayi. Habanu da barti kille kita, nanti an di kullo wa an ga ra wara ɲaxare ŋara. Sariya ma wari ke nanti sere ke ŋa buti do yaxare ke ŋa, tanta sageni kina i koyna ali dama timme. Xa ken islami dungi islami killun kamma. O kuga murti walla tuwaxu kero ko yendangani. O barti ke ɲimme ali. Sariya nda gongon katuro ali dan timme halle ay. Xara waran cagi kompendi. Hara ganani kacce ganta ina gati ali dan timme ha. Gelli be ga tonŋoni ti Alla do kota lagare. O ku bartini yaxunu ni do soxante nga jamu ɲayi, a do politique nga jamu ŋawo, saka tike. Politique haba tugunne, ho wontandari few. Soxantenu ken nan do kallun kara dun konu ku wanaga, jinjin ga jamu. Keni an kismaru kuga ya ga muroye ɲa i manni taxu nure. Simme an na Allah ko sigindi, an na pinna Allah ɲaxare ke ga yi ɲaga mun na i kare kata ke i goyi. Ke alli ŋa dangani, awa kanna i maxa daga taxu taxu rayi. I ga jamu loxawu ɲini no ŋani. I ga wasene jamu kitta, o jamu kebe gi maxa ke kaga sere moxo kebe ya. Maxa an kismaru ɲa kan ɲaga ma joxano ŋa. An gi ma bakki wure tanke butu bane kotiyata. A ga da wala ke an taxa sagene an pihe. Allah ti gella nga tonŋoni ti Allah do kota lagare an na yaxare ke waran cagi pampen no. Ho won taxotonta yaxari ŋaranten kanjonden ŋa na tan cagero no haban karay, man karay, gila ɲaxaruku, yaxare heti woli de. A ga ho won taxotonta yaxarun karay ke babudi. Yaxare ndire ɲaxare nan tan taxa sagene. I malina yaxa kan mi gari kan bon kacay. Kembiti ku ŋa heti woli mi few. Allah ma yaxarun ni halle de. Ta ibu ɲana yaxarun da hantu Allah ko senya woli nunga. Ko ko ga yaxarun da wala mu to maxa. Yaxarun ŋa da wala mu to maxa. Kembire. ذلكم أزكى لكم. A ga na ke goro janki yanki gase wara in cage meyi. Ke ɲa tiganten ni a ga dangani. وأطهر, a ya sennen ni a ga dangani. والله يعلم. Allah na tuhu be gan ciri ti komo ŋa. Mani xan pasu an cagi kina xaseyi. Sakati ke nimise nga giri hilli su karanga. وأنتم لا تعلمون, xa kunta tuhu be gan ciri ti soronga. Allah na fintu lagaruntu. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Sugundindana yaxarun ni renmun cugindi, i ni sugundi sino filli timmante. A ga n kempe ke ta, ga ŋa ɲa wajibi ŋa nanti yaxare ni i renmen cugundi. Xa ti liman arada. Xa ke kite na sire ɲa dangani, a ga da ra muru, an yutimma rida'a, an yutimma madha? Rida'a. Ay ga da xanu nanti na sugundinden timmandi. Yere, salafunun da me soxi yere xunne, sugundinden kempandi mani xay, ma mani xana dumu harama, dumu harama ŋa gamindini, sugunda ɲemmen do, a ga sugi sere be dun konu naxara. Yelli sino hilli noxondi yani ba, ken bire nanti sino hilli yani suddaŋa. O jitanten ni nanti sino ku hilli yani ibraŋa. Lemme, a ga sino pilli noxondi, sino pilli noxondi. Amma ga sugi wandi saxey. Amma ga sugi wandi saxey, saxey, sugundu tanu sikki. Walla nan tugi ni noxon pagay. A ga na ken dabarta ga sugi kebe kundu a ɲaŋa mayi sugunden kara. Ken ɲaxare remul a do kullan taxa me yaxe. Ayi gum magani ba, a ranta xa ken ɲaxare me ɲaxaru ɲaxini. A yaxari magani xa xadi, a ranta yaxini ken ɲaxare reɲigunŋa. Ken ɲaxare haba ɲaŋa dangani haba tugunne. Asma alhamdulillah, yaxaru ma kun goro sini siri. Ganni an ne maxa, lemine maxa na wona te bara kini kena sugundi. Na, o yogo xara du tangay siri, tan ngene ma few. Maxa marse, o ma Aisha, asar sa ante ngano nganiya. Na to ma Aisha, o na ken to ngani. Wanda wala hadisi bane ngata, ken nga kite ke kinno ita. Amma daga iskal lutu yogo maxa. Sayba yogo ɲi no ngani. Tabanni ŋa ya faramiye ŋa yanqa. An na sere ɲaŋa lemme, ŋa na lemme ga dalla ken faramiye koy. A da ɲi sayba yogo ɲi no ŋani a xoro. A da ɲi yogo di yaqqen da ra gire menna. Sasa a harami nan kin raga remme sasa. I ga xani an kahidu harami no ra buru fare maxa a yaqqen na sugondi. Fare na kille kinay. Yogo na kenya dalilu ŋa. Nanti hari dinka, dinka cugunde, a na sere ɲaana dumu harami ŋa sere nda kaniya. Xa ke madhab ma jite. Fare ɲi me hadisa ante ɲa ga ti sugundinde niya hube gara no lemu bogu meti. Hube gara no lemu bogu meti. Sugundinde sino fili noxondi hadisu li ken xay. Ko a gara aya ngari moxo be. Ken bire ho jitanten ken nanti sugundinde a ken paɲa mane xay sino fili. A gana dangi ken di, lemme ŋa dangi sino hilli, sino do taga daga har sugi yaxare koy. To ano me soxendi ho jitanten ngani kebe nanti ken ta ɲa dumu harami ken ɲaxare danganiya. Yelli ke ga lemme lawa hatene yerra bila ken sino hilliya ba, moxo siri a rawe hatene sino hilliya. Xa jaranden karanŋa o gara kebe tu ken ni lemme nan timme yima sino pilli xatin cugunden ŋa sahante ni lemme da siri, awa lemme ɲana lemme nan cahante. Maxa tiba mun xati kinay. Maxa serlaki kinay, gana harti bayta mini ngay moxo moxo ama konko ɲan pasay. Ama konko ɲan pasay feren. Amérique, ngira wayro Abdussalam watu, kostama yogo yogo ma dine, ata ko tenga debe goy. Massachusetts, Hyannis Point. A ken di yaqqe na campaign ɲa groupe ngi maxa Amérique. I ga tibabu mun ga janga nanti compagnie xoro nda soro nambara, i ga xatinu nga gana soro nga. Ken ɲa halle xatinu kudo ku, i ga ho juranu kundu anta sirti lemme nga few. Kundo ken campaign xore ɲa ɲime. Nanti lemme ɲamunda sahandi antugi may. Bali daga ke wure nan aya na ko, wallahi alazim. Na ma nan ko da hadise na wati. Nanti xaddi nan da ko nanti lemme nan xasu ni sino hilli ay. Ida aya ke ma nan ko ti hadi aya ke ma ko ga yara nanti force an tigi no ngani. Ida research ne da bar mi ga telli waro ku aya ke kam mana ko nanti lemmu jugunden kire yani siri siri sino fili na wati. Na mo kure Musa sa, are ko nan kayu. An nan kina économie lampundi, xati ko be ngabira be. Alle me ke ranta saha ki tasiri. Har ke ngalli ɲana kana yi, xati ɲan basu. Wallahu a'lam wa a'lam. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Awa haben dangani, Yaxaru ku benu gira muncugundini, yaxu ku benu gira muncugundini, i warjaxen na lemu ku habaya. Yaxare be ga lemmen cugundini, an da wa deme, an da hate ba, an na ke ɲaxare na fana da lemme ke sugunden ŋa. Hari an da ga na hateya, nanti n da hateya sasa ke da ali dan timme, ti sare ŋa, an ta ga na fana, an lemme ke kundu. A ga yigande ke be yigana ga ɲaana xati a dangani, an na ke yigande a ferene yaxare ke, ke ɲaana na fana ɲabi nan kam. Wala mu aya ke noxon. Wa kiswatuhunna, do yaxaru ku feti fatato bil ma'ruf, fi sontaxu kamma, a tu i tengel mo yaxa kawon taxendi. Fala tukallaf nafsun illa wus'aha. Inta yonki killi fini a ganta kebe yuruba ya ga da, da ga rawa kebe na. La tudarra walidatun bi waladiha. Ma kembe. Sarna yaxare be ga a ga n xawa lendenane ke sugundini kundu. Amma ga toroni ti remme ke yi. Na korogoti bakki du i na kini kine ke na talle men pa ga ɲaana moxo be ke baranta sugundini. Amma ga ken dabari. An pore ɲaani a hore ngani. Hara ga dangara, hara ga hateya. Yaxarun yogono a ɲaana buttumbuyin kamma la. Jella ngana an ga mana honne baga buttumbuyi ke ta nan tuga da sugundinde ke batte. Ana tigi dan na fara nan be fata de yara de menga hatene. Ke ma san kala buttumara doy. Kama ga tora saka kamma ngare men korogotini dena ne. Mi ga daga sugundinda na mura dangani, amma ken dabari. Wala mawludun lahu bi waladihi. Sare ga ɲa ke ga be da mana habe, an kamma ga toro ni talle me ke, an ga korogotini bakki mayi. Saxe ɲonki ɲani i remme ŋa saka dena ninne. Tati ken daga yaw kedi bana ta ga jidi. An na korogati bakka mana sasa ke hani. Kedi lemme ke wutwa. Sudda ɲane. Lemu ŋa taxani sarunu naxa waxati benu, ken duran babu ŋa na duran kitu ŋa no ŋaniya. Wonta ko ken da talla ngilono a. Ka sugundinde ke ke, maxa yaxe ke toro, tanga lemmen korogotini bakkay. Wa ala alwarithi mithlu dhalik. Awa xe maxa ta lemmen xara kebe moxo. Sere ga na kara, a ga da lendenane toxo. Sere be ga sikki kallana ke battendi, ke moxo me wajaba dangani. A na nafaxandi lendenane ke mayi. Amma ga lendenane ke ma toro xa na tuwa ko batti bakke. Fa in arada fisalan, yaxalle mugu filli, i go kedi, ke yaxare be lemme ginaxa, i ga na ra muru nanti ni remme ke hata kombo ŋa, an taradin minhuma, dunga lemma bu i filli su karanŋa, wa tashawurin, a do i ga da me sawara, nan gemu xanne di, fala junaha alayhima, wa gonti filli na lemme ke hata, hara ga ma timme, hara sinon pilli ga ma timme, ma waxati su ga ni ken ŋa. Wa in aradtum, awa gemme sugundinden kitendi xadi, axa ga na ra muru an tastardi'u awladakum, xa na lemmu ku kini sugundindana ŋa ama ga heti, xa na ɲiniya an do yakken gemati. An tastardi'u awladakum, axa na xare mun sugundindi muru, sugundindana tana i saxe ga heti, fala junaha alaykum. Wangonta xa idha sallamtum ma ataytum, xa ga na fo mutu kebe, xa ga na kini, lemme kebe kini saxe ke, xa gemu xanne kamma, an ke pabe ga na wutu na kini tana ga na tana sugundi, bil ma'rufi, surontaxu kamma gajaŋe do, toronde ga he, awa gemme. Wattaqullaha, xa na kanu Alla yi, Alla xa na ɲamari xannun dabari, xa na kute un toxono, awa kayni kunga ku kitu dangin toxondu. Wa'lamu, xa na tu, anna Allaha, Alla, bima, ti fo ŋa, ta'maluna, xa ken gollini, basir, ŋa Alla na ɲaana yi. Yere kunne xa ni hakla toxoye muriye ɲa yi, kawandi yemmu ku dangane nanti ga ho dabarini Alla ya ke ŋa magari tugata yi. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا, ku benu ga kalla a ga yugudi, i ga yaxu toxi halle, يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا, yaxaru kuntaxu hurjanŋa xasu naxati a do bito 10. Xasu naxati a do bito 10. فإذا بلغن أجلهن, yaxaru ku i sate ke ga na timme, wucci katunte ke, alida ke, xasu naxati bito 10. فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن. Wangonta yaxaru ma kembere ke ta i ga na kebe dabari dudi gelli pare do duge mundenŋa, بالمعروف, fo tuyinte kamma, sharia fo tuyinte kamma. Wallahu, Alla, bima ta'maluna khabir. Alla ni ingan xore ti fonga ga ken gollini xani sirondi ade. Al khubra, ken ni an ga fonce landa gundon cutu. Ho ho gunde gantanga ken pori. Mani xani hurjantaxe. Sikke ŋo maxa yere bunne. Faren pati sundari te hurjantaxe yaxare an na maxa yambange dabari. Kali katten na maxa dabari. Ɲama lagare xalle somo dungondu. Jabi katten maxa dabari. Maxa cakkanu do cenu randuyi. Maxa iran kallamu torondi. Maxa bogu a gantati haju. Maxa safari. Maxa safari hari ke ŋa na ɲi hiju ɲayi. Hurjante an ta dagana an cafari na dagati hiju ŋa. Ibnu Usaymin da ke ko an ta dagana hurjante. O ko yogonu konno intin no ɲalloni biran, ɲallini o yi biran do biran. Hitu ɲane ga na tuyi. Yogona wasa tuyi ɲande batniya. Hurjanten ta ko. O da tuyi be ga hurjana kembere. Ku bane kottiyani. Hurjanten lono hurjanga kambire. A kina kana kara ko tami. Iriganden joppe katta ka sunna mito tammi. Ari dan timmi. Lada bure be ga soni kara nanti hurjan loye. Bidi anyani. Hari gana bito hindi awtu. Nanti dimasi de yani hurjan loye nga. Bidi anyani. Ida kumbito hindi ka huya garum maga. Kenta irige yandi fewo. Yaxare kina gana kara. A ga kara kota be Ali dan joppe. Ke kiɲe palasiya. Ibn al-Uthaymin kitabin noxondi Sharh al-Mumti' fi, yani, Sharh al-Mumti' ala Zad al-Mustaqni'. Ibn al-Uthaymin da ko mangani, yaxare kina gana fati. Xasu naxati bito 10, a ma tu nanti kina fati. Ali ga taxen tayi, a ga tu kota be. Ali danga a timme mani gani. Alla ti kine ngana kara, Ali danga joppe. Kinen kara a dangi xasu naxati bito 10, Ali danga a timme. Yaxare kina gana kara xaso a ma tu, a ga ra tu kota be, xasu sikki bito 10 an toxa danganiya. Jata suga ken noxondi fewo. Kembire wala tu kembire, kota kutiyen ta Ali dayi, sariya ɲa dalli, kinen ga ti paki kota be Alla gana hinnayi, Ali dan a ra joppa ken kota. Loyen tayi, loyiramun tayi, lo bagasinun tayi, adi duran calli basan tayi, adi duran lankannan tayi, adi duran ciwon tayi, adi duran tewun tayi. Na siti kompen noxondi, a ga ta bakka, hari hankaran katira be gana duran pankaran katira nga nanti a ta kiɲeno, ken peti dinayi. Ado seren tayi gina dome dina heti. An ta telle juranda na bugandi gallaxe ŋa, an gogo, a ka ke a noxondi. Kusun tay feren. Kusini situ ɲayi wo dina noxondi. Alla a ma sitiye ɲaŋoy dina ke noxondi. Ali idda taxe ke ŋa ni hurjan taxe ŋa. Yaxaren na maxa dunke mundi. Manni Alla ga ra saxa kamma na Alla xanne ke sigindi. Alla ra saxa kamma do mani ga hikimayi, kinen pakki kuttu ɲaani. Noxon barinde ŋa di. Alla a ga ra saxa kamma siginde ŋa dayi. Kinen pakki kuttu ŋa dayi kan moxo. Kine ke ga fati, an taxu a sunonte, a parantan bali. I go garanta i jonkoyinayi, kinen kara dunkonun na maxa wari nanti a ke ɲaxalti kina daga yenŋa. Kine ma hari kara an da wari, awa pare na jabe katta, awa duge mondini. Kine ma hari kara, i na do yugo tana wari xadi, a do kenga yaxalle maxo. Sharia a na kinen pasa yere konne. Yaxaren na dungari ɲaŋondi an tawo. Hurjangiramun tadi har ke ŋa na ɲa ho binne ɲayi. Hurjangiramun tadi ke ŋa na har ɲa ho xulle ɲayi. I ti da ɲa jaba masasa tikka xulle na tikka binne jaxa kamma, ne ran binne jaxa kamma. Anta sunna di. Anta iran kalla unti aron dinita. Iran parampare, anta ke ɲaron dinita. Haram bane gana ɲan kompendi. Haram do yaxare duru ɲa gana ni. Anta iran kalla unti rondini. Anta yamban ko rondini. Hurja ngana timme, hurja lankanna ke, a do salli basa ke, a do tehu ke, a do siwo ke, yanki siwo ke, kana kun kini lara gume yogo, kebe gada ko lamuka. Ke lara ba muslima on ayra gume kunta dina di few. Kura ken nan bagari. Lara fontayi, A ga ma baxu silamaxu yere xunne, a baxu silamaxu ŋa. I ti ken taxu baane kottiyata, a maxa pare baane ya ta. Gurjamba ke na daga gunnen di, gasma kunkun bagadi. Yaxarin xoora timmanto taxa telli i yanqi kanpallo ŋa. A haramunte ɲaani. Bidiya baane he, a ma ti bidiya ncu haramunte ɲaani fero. I ga na tanda bidiya ɲaani, maxa sima hibu kinden de. A ken bure ɲaani buru de. Bidiya ma ken pe nanti an ga ra golle be dabari, Alla nta daga nan dangani hani. Bidiya a ke tugado be ga yi. I nan xata bakka faren dalanga an cogon kawanton da kunte alxiyama kota. A ken tugado ni ke yayi. Sankontaxu ɲaani, tora ɲaani, dina heti. Hurjalloye, kinen ga kara kota be. Yirigande xasu naxati bito 10, meci suntadi few. Jabaren ŋa yaxaren karni kompen noxoni tanta, a ra ta saxari Qur'an ɲime boyna na hurjan ɲayi. Wara kusumu wa few. Dina heti. An caxu i konkolla ken Qur'an ŋa an pankaran kati. Sariya mata dangani an caxu kompon biten noxondi. Ta ken na hurjan ɲayi. A do seren tay gene dome. Kungiri waga duwa. Silamaxu ngara ga kontiya. I baxu silamaxu ŋa, i nta dina ni. Naam. Barakallahu fiik. Ha? I nta duhe bayna kay. I ti wuru jante nta duhaye duŋarendi. I da istinbatu ɲa dabari a ma telemo. La'alla duŋaren na nano parana ɲa kanne ma kente. I da hitini anta pare ni musa tanta duhaye duŋarendi. Istinbatu ke bono wa. Ya ga ta duhaye duŋarendi ya ke. Ho ho ke banten ta maxa a ga nta pare. Iyo, gelu duŋaren ga do nan tangana bagana duhayo, ya duŋaren pay den tanken. Ana musa kenya kite nan tanta duhaye duŋarendi. Kembe diga chate. Ho, an ga ku be tan ta hotu. A ga dangi duŋar ɲamonde ke, an ma du haram kolondi, a do taxe ke. Taxe ke na si hamu pay ko ayre, an ta safarni. A ra ay bakana daga so an tenu ma ke. A ra way telli ma hono ko sagandi, gelli ma ko bana ganta ma. A ra way telli hajunu ŋa, hajunu be nu here ganta magari dabari. Allahu a'la wa a'lam. I soxono, o ka, haro kara gayde. Alhamdulillah. Kama da gunne ni, gona de mana ma hon tigana. Alhamdulillah. I mala kulli kuti daga daga wala daga so ke ni halle ni roko ko wala har Qur'an ta sakai. Kembre a ga ti, ولا جناح عليكم, wangonta ga yi, فيما عرضتم به, a ga koy koy ni ti hube, من خطبة النساء, gelli yaxarun muxurunden ŋa, nan balli balli, na ho wara yaxare ɲaxon ŋa, a gi kilo nanti ke go kundo a ɲi ke ɲanini. Ibn Abbas na ken moxon ko, a na tana, yaxare ga gurjayi, i go nan ta dangani, an ke xeeri wa kattan ŋa, walla an ke niya xisiriyayi. A watu nanti ke ŋa kori su, sikkanta di ma kempe. Na, Allah ko muku yogonu ti pinta gara gana. Ti kilo ngara ni, ɲaga kilo ngara ni. Anda ko ko, ina ko sa live ni ngara ga. Ina so inta diga be wa di wala ngara ko gadi ma ko so inta ngara siri. Yaxaren kara, o tuna ko. Kinen kara ilo sonko ngame, ti yo bari kata, ti ngagali hana, ti lan chama, ti serbe ni kisa ma kenya nan kina kare. Sonko mbira na ti kinen fati ta, ke ti yo gari hana ti lan chama. Ati serbe gadi kegen chama, kenya nan kina kare. Allahu akbar. Haqiqatan, kuni nan janga dina. Yaxare gana yi, kinan kalle, sere kaccen taxa i nan ta warna sagandi. A gemme ke ɲa na kore diga mun kona dengene. An ta daga na an kana lahiri wutu few. Yaxare kina gana wara warandi sikkandinŋa. Albaynunatul kubra, awa gemme an na kore diga mun kona dengene. An ta daga na an na lahiru wuta. Baynatu sukuran benu da ngana waro te kebe ken ken diga ni gemme. Yaxande ma yaxaran xoore, yaxande mun taxu, an da wara baane ta, ni me ali dan tama kane. Le ɲi kutte biya gana sere kita, o yabe. أو أكننتم في أنفسكم, wa ngon ta ga yaxare kebe ta, na sondo mundi. Na ŋanniya nan panke nanti ke yaxare ke ŋari danga timme su ne ya giniya. Minga ma kita. Wonta ke. علم الله, Alla tuyi, أنكم, nanti xa kun benu ga yaxaru ku hinu ma wura ga sondomen kundo, ari dagu kundu, ستذكرونهن, xa na xarni hin quoi. ولكن, xa ga n kende me keri moxo su, لا تواعدوهن سرا, an di maxa ɲina wutu kundondi de. Salafunu ɲogoni ti xa maxa jeni, i yogoni ti an di maxa layiru tawunte wutu. إلا أن تقولوا, xa n ken be, yaxare ke yaxiye ga n kende men noxondi. A ga nta hibare wa n gontanga kendi, أن تقولوا قولا معروفا, an na digan cire ko kundu ŋa ta. Ko bara ku ben menun ko, xeeri wa kattanga, an ke, a na tu nanti an kilu wi kamma bana ta. ولا تعزموا عقدة النكاح, xa maxa hankiti i yaxu tahunde, xa do kurjantena ra, حتى يبلغ الكتاب أجله, ma Alla ho sante ke ga kiɲe gen panna xasu naxati bito 10. واعلموا, xa na tu, أن الله, Alla, يعلم ما في أنفسكم. A xa na xa dungura yinu korwasi. Alla wa fontu kebe ga xa yonkinun di. فاحذروه, xa na xa kinun toxo Alla di kendi de. واعلموا, xa na tu, أن الله, Alla, غفور, xafaran xoore ɲa ni. حليم, noxe ɲa ni. A noxa xo ma sigi na tampiri de. To ɲamundana wa noxa xo ma ka ma ga ra ko ta be ta dugu tanay. لا جناح عليكم, a ti wa n gonta xa yi, إن طلقتم النساء, xa ga na yaxaru benu walla, a yaxande ma yaxaren xoore, ما لم تمسوهن, a ga na ɲi xa ga ma meme, xa ga ma rota kamanŋa, a na ɲi xa ga ri, أو تفرضوا لهن فريضة, xa ma farla xa kuguna kiniya hutte, imma ti jaate xa ga mari ma xa na kugani na kiniya, xa ma ken dabari. An ga na ken yaxarin kiha walla, ومتعوهن, a xa na butti mura. Xa na daxalle ma bure mani xayi, a xa na butti mura na ho na kiniya. Wala ku digamun ko kitu ɲa noxondi nan ke ko tunga kane daru ku ɲogono hay ku yere noxondi. Yaxande ma yaxaren xoore, an da ɲaxalindi, i ra yaxu taxu, an da na ga ɲaxali nanti da kine kita. A ga ɲa hoho yanga ti keta, ken wutun kutunde ke nanti, nke ke ndangara. A ga ma ɲa xa ga ra hutte ko, ma ga ra kini, o ga tini a taxande ɲa nga jabe an ga kinayi. Taxande na an perdi kenŋa. Sasa keta an na butti murana kuyew na kinayi. An na butti murana mani ɲa, an na kuyew na kinayi. Ma kembe. A ke kundu, على الموسع قدره. Yurubaye ga sere be da, a yurubaye ɲaten la ɲera. Soni konna mara ken kaɲa la da, a ga tini boto, ani boto ni hilli ani. Ko hutte ga ni sere su jaate, katifi la, sere su katifi jaate la ɲaray, a do kallun kara yaxare. An ga do fuqaha bi fi kitabu ko de, wala wala sanati, i ti yaxaren hutte nan kini a me su hutte jaate la ɲaray. O ma bu mawdu ke no kandi boy no wanta ke ba bu yara ko ni. Ken ɲa na maxa toɲa, al yatimi lemme, ma yaxare be yimme ga ra nta ni ke hutte ni ke jaate ay. An ta ken toɲana, an na me, a me qima, haram barme do daraja do hogori, hutte an na ke ɲa kite. Yaxare ni ma ga ra ni hutte ni ke yaxare xoore. Xa na ken digamu wa jaate. Yaxande ɲimme, woli na demana i na négocier diya. Kine, in kati bin jaate na ɲa ra hinne. Huttun taxawa ɲero de, huttun taxawa ɲero de. Fare sallallahu alaihi wasallam, a say wonu ku Abdurrahman bin Awf da hutte ɲamani me. Tamal xotte xen jare, kanŋe. Ma kembe. Faren da yaxaren kini, i go kebe, a ga ti daga hari mexen doro ma muru, hutte ya ma kita, da kina yi wurena ŋaye, ma do sora, ma ngari tanda, ni xara unde. Ummu Sulaim, a yaxi Abu Talha, ni hutte ɲamani xay, nanta na shahadan ko. Kembire, wurena ŋaye do shahada, a do xasi gulle, kanŋe, tamar xotte me jare, ku di hutte kiya bane, in taɲa xen jaro no wadi. Almuhim, yaxari butu murado, an ga da wara, an ga da wa jaate be da, an cembe, wata an butu lo awonde, an kiteye, yurubaye jaate, an na kemme kinay. وعلى المقتر قدره, lixe nga sere be xa maxa kiten, a ga lixe ke jaate be ga gemme ga da ke miskina ya wara. Ama rotayi, i ma hutte jaate xa ko, ama ho kinay. A na butu murana ho kinay. متاعا بالمعروف. Ke ni daxalle maxunde ya yaxare ke da ti fisirontaxu, mana butu murande yani, حقا. Ke ni haqqe ya على المحسنين, Fisiron tan, fisiri ɲaŋanon danganiya, ma fisiri ɲaŋanon kammai. Ke aya kun daga ti haqqan alal muhsinin. Salafu ɲogo ga ti ke ra ko nanti butu murande ke kundu wajibi heti a xanunte ɲani. Xa an ga na i kana ga ti ni haqqan alal muttaqin. Ko haqqi kutunte yani Allah kannanon kamma. Salafu ku yogonu ti ila hasar ngalo may ti kenda ki aya bane burgana ne wajibi ka. Warna babu ma, o wonu da warna ti butu murande ke a xanunte ɲani moxo su kamma. A ɲaga da yara ɲa, a lo ta ba moro ta ba, an da wutte kina, moro te kina ba. A sire ɲani an na butu muradu kuye tanai, a tingara ngara an na butu na mure. Xa o na ti gella ga har ɲa ho xanunte. A xanu i gan ka o ke wa ɲana xanu ye ho xote siri, seren da kebe an ga maro tayi. Kun xanu gondi gadi, bori kebe an ga maro tayi, xa ga hutte ko, hutte taxande ɲana xalle. Kebe xa ga ma ho ko fere, ho ganta kenda few, a xanu i gan ka o ke wa xotono siri, ma yogo na wari nanti, bal, haraga yi wajibi duwanu haqqen di, ke bane ken pakke di wajibi ɲani. Yaxare be an ga da wara, xa ma hutte ko, an ma hutte kinayi. An maro tayi, nanti wajibi ɲani, an na butu muradu koy wala be. Wallahu a'la wa a'lam. Haqqan ala al-muhsinin, ma kembe. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Gelli xa ga na xa yaxu ŋara, a na ɲi xa maro tiya, yaxare su siha, i go ga rota, i go ga da ŋara, a na ɲi a maro tanŋa. Wa qad faradtum lahunna farida. A da ɲi xa ra kutten palla ɲanka kuti gitangani. Fa nisfu ma faradtum. Ken bire, a xa ga da kebe palla ɲanka kutu kutte ke xa na taxande ɲa tugana ken bire. Xa na a taxande ɲa kinni. Illa an ya'funa, a ga nta yaxaru ku yinmenu ga na yanpa. Yaxare, an xarama ɲaana jarante ke. An ti n ke ma konto n timmante ɲaani. A ga di ŋa ra alhamdulillah. Nan to da hutten ko baane, n yanpa hutte ke su di fewo. Na. Soro benu, a ga ɲi ko ke ɲaxare ga, ga telle kan ko, kape dundo, a bo nda ho, jo a ho, a sima ko ngani yanpa ke di ya. Bal o kura yaxun bakki ke ɲa nanti yaxun ke bo kita, o ntaxa hi kita mala. Yaxun bakki an to su ko ni. An to na to muɲi ke. Kutiye lo na de. Ka wona xata wona jara, kutiye ke mo to na. Yaxun bakki de butu ngi ɲayi. O summa a kusa kay o ga soro gono. Na ɲa ko na ko xore na ka bane ke no gondi. Kabila ke no gondi, taxalle ma ke no gondi. Amali mo. A ga na girti yaxaren kara ɲa may gon kara ɲa. Wona sedo halle. Wona do sariyan kitu kuyi. O maxa larabu kuri to me tallan toro man tallan barame. Alla kitu kuya on nan kembe kunduwa. Alla da me yawon tabatindi. Nan kembere, hutten taxande ɲa wajabinten na yaxaren da, xa gaɲi ga ra hutten ko, maxa gaɲi ga ra kiliba, an ga ra yaxare ke wara ga maro tayi. Illa an ya'funa, ga nta yaxaru kunda yanpa, ma yaxare ke me ga na yanpi hutte ke di, taxande ke di. Aw ya'fu alladhi, ma sere nga yanpi karandi, sere ke be biyadihi uqdatun nikahi, yaxu tahiye nga kitten di. Al ijabatu wal qabul, nda kinanga, nda wutu, a kenga ti da wutu da, yaxu tahi kembre, yaxu tappe nda igo kebe kitten di. Na tafsir no li nanti yaxaren woli. Xa hadise be ga ra a tonta kamma faren hadise na, a ma saha. Ibn Kasir da hadise ke, a da lam biyan bangandi, tafsir ke no wandi. Ari asaru li tangir Ali ibn Abi Talib ya, ken asaru sahante ngani, nanti alladhi biyadihi uqdatun nikah, ken ni kine ɲa. Nanti xa ga di, woli ranta xawa yanpana yaxare hutte di ya, yaxare ɲa hakken. Wona ke famu siri. Yaxaren putte, hotte kebe ga n xawa kitta taxandey, boyni kinen ga maro tayi, xa ga da ko nan gemu. Yaxaren ga na yanpa di a siren di. Yaxun tappen ga kine ke xa be kitten di, a xa nda yanpi i taxandi bane ni na putte ke timmanten kini yaxaren ŋa, a ga siren di. A ga siren di. Wa an ta'fu, a ga na yanpa, Ibn Abbas ti kara ku hilli su. Alla ri su xiri katta, yanpaye ŋa nanti ke ɲa ni Alla n kannen ŋa. Wa an ta'fu, yaxare an na yanpa, an taxande ke di, man xaŋe na ɲeme, an na muti haba tugunde wara jagu man katten ŋa, an ke yanpa di don pankara. Igo ke manken na ɲampa, an taxandi bane ke di na sukini yaxare ke, donc na kara, yeddo gida xore do, haba tugune go bilagare nanti, sigida ide, o ma yampa di de. An ga na yampa bane, donc nga kalla. Karo ku hillu bana be su, bane su na ɲampa, aqrabu li taqwa, ke ɲantinta Alla kannen do, Alla dun korosiyen ŋa Alla. Na, bo ni kara be ga yampata, anda man kanya ɲama fiyaw. Kuma wala yonki, a xota ɲani yonki kamma. Ari, wala tansaw al-fadla bainakum. Xa maxa hisirontaxu toxono me naxa. Wala tansaw, xa maxa toxondindi, al-fadla, hisirontaxu bainakum, xa durun naxa, xa da me samayya. Ɲa hisirontaxu tunke ay na bane an xoso. An na ɲampa an pakke ke di. Gelli an ke ɲagani yaxare nkina an ga da wara an marotayi, xutte ke taxande be gan xawa sagana ŋa ma. An gan xawa taxande kini, taxandi bane ga toxa maxa sukini. Maxa mungu, maxa toxondindi, hisirontaxu naxa duru naxa. Ma yaxare nanti i ke yampa, an maxa mungu, hisirontaxu no o duru naxa. Sariya na maslaha ɲari tini biren. Kite ŋano, maslaha ŋano. Kite ni mane ray, taxanden kini kuna yampa taxanden. Maslaha ni mane ray, a di be su xiri katta hisirontaxu. Yampan xallen ni. Iti hakilan ton pilli gana mengi killen, killen duron toxiniya. A ke kitene sere be kinu ŋana sariya kitun diya bire su. Inna Allaha, Alla, bima, ti fo ŋa, ta'malun, a ga ken gollini, basirun, Alla ni ŋa Alla nay. A ga na xa gollun korosi boyini a ya xenŋiya, a na xa konti mugani tiya. Hafizu ala salawati wa salatil wusta. Alla ti xa ra farlan callun tanga, i waxatinu xa ni korosi. A ga na kiɲe maxa duŋe waxati ke ga bakka maxa, a ga nta an ga ra tanga ti salli jinti mayen ŋa, a di ɲa moxonu ju. An na li na salli ke ga tanga na salli waxati noxondi na tanga na ɲa ti moxo ŋa. A yere, a zahirun na do sallun ŋa ga tinu ɲa ga di tanga. Wa salatil wusta, a ga na salli naxandu ganke ŋa, a xa na, a xa tanga. Al wusta yere xunni, an ta ro nan ta ga na xa ni xa kattila. Arabin xanne ɲa ni ke ga na ti fulana awsatul qabila. Kariya ni qabilan juzu naxandu ganke amana a su ho sire. A ga na ntangandi farlan callu ŋa, a ro farlan callu ku ho sire. Daraja ga da ŋa ni nan xoto farlan callun kuttun ŋa, salafun da me soxi. Hono ti fajirin calle ɲani, place xore wa danganiya. A sanu likkunga. Hono ti salli hana calle ɲani, place xore wa dangani. Battu likkenga. Kananti la kan calle ɲani, fare ɲimme digamen da kenya sembendi. Nan kay saybanu, ko gabe gada iriga, nanti salatul wusta, kenni la kan calle ɲani. Hadisa ante ŋa no ŋa ni, fare ŋa sallallahu alaihi wasallam al-Ahzab, wana tan ŋa al-Khandaq, kumme ke ga kuti ga jange kewe. Arabu, mushrik al-Arabu do, Madina, Yahud nu juga gemo xanne na tina salama ko mo makut, na buruga feru, fare ni sama na li attaque. Ken ga jange kota. I gari sigi gumban xanne ŋa. Bila gari sigi gumban xanne ke, gumba ke kutunde, game ke aro kenya batte ŋa, ti Salman al-Farisi wara inde ŋa, na gumban kutu kahinun lo killen kane, i na ti al-Khandaq. Ken cogonden cugulayen kota, faren di saybonu, i sugule bakka laxantaran calle ŋa ma waxati nga dangini. I laxantaran calle wuturo no sagon na ɲa kota. Faren di sallallahu alaihi wasallam, Alla ganni xaburanun paga imbe. I do sugula bakka salatul wusta. Sallu waxatinun po siren ŋa, laxantaran calle. A do faren ga ti, sere be laxantaran calle ŋa nan fati, a ga wa nga perdi an koren ŋa. A ga wa nga perdi mani rayi, an koren ŋa. Ken bire laxantaran calle, ho jitanten ŋa, nanti laxantaran calle ŋa ni salatul wusta. Wa qumu lillahi, xa nan tigi Alla daga sallu ku noxon di, qanitin, dumaxayanxana, duroxondano, a wa ken dumaxayanxaye timmayendi kuruye, a xa na maxa digamu sallen noxon di. Ibn Mas'ud digamen na no ŋa ni, nanti a da ɲi, i ɲi fare digalle maxunu sallen noxon di, ta yogo, I ri i da faren ɲi, a wa sallini, i da kuɲi, a mi jaabi. A ga duta birabe, a ti dangani, salle ke kundu, sugula yana noxondi. Ana, komen cugudene ti Alla yi, salle noxondi, digame ganta di. Muawiya ibn al-Hakam Sulami hadise nga nongani. Kutunda be wa hajunga yi hadise ke noxondi. A gari na faren do saybanu kuɲi nongani. I ga sallini misire ke noxondi, a ga kahiya. A ga ti, "Etisa, alhamdulillah." A da ga ti ga salle ke noxondi. Saybanu ngari to gonga du kondo. I ga mun na kurundi, wa ke nga, "Alhamdulillah." Di ay ma ke di xasu ga, xasu ga bayini ko. Xasu ga bayini ko. Na kembire kabande makiyayi. Wa qumu lillahi qanitin. Ken diga yamma kiɲa ken ŋa kembire. Wala ken palle ani, faren ga salama daga ga ta dangani Muawiya, o dan ke salle kundu. Alla tige digamu, a da kabandi digamu, a da finkoni digamu ani. Soron digame sunta soro salle ke no. Ana salle ke digame sunta ɲana no wandi fewo. Wa qumu lillahi qanitin, xasige Alla da dumaxayan xana doroxano, awa kayni ken dumaxan xaye ken doroxoy timmanda de ŋa xana kuru, a xana maxa digamu salle noxondi. Xara sallu ku tanga de, xa fa in khiftum, gelli kanne xote gana xa kitati xonnon congande ŋa ma gajan xoten birendi keni moxo su salle ŋa xatin taxenne. Farijalan, an na an terente, an na salli. Har an terente, an na daga, an do salle. An na ɲonkoy kimba kan ŋa ba, mamma an ɲonkoy kimba kan ŋa. Aw rukbana, an cetunte, an na jalli. Xa, fa idha amintum, xa gana kilu taxu. Fadhkurullaha, xa na Alla finko, salli keni, ko xa ganta kanne di waxati kebe, a ga na sigintan calli, kimba kan jonkoye, terende do hotana ganta di. Xa na Alla finko, kama allamakum ma, ko fo moxo maxa ga ra tuyindi fo ŋa, lam takunu ta'lamuna, xa ga ma ɲa xa kentu. Walladhina yutawaffawna minkum, soro benu ga kalla a ga yigu di, wa yadharuna azwajan, i ga yaxu toxi halle, wasiyatan li azwajihim, i na ŋasi yaxu kudanŋani, mata'an, daxallenpo, ila alhawli, nanti na sine taxu, kinan kan noxondi, i maxi bugandi, i ni nafaxa xa kinen xe maxanta naburen noxondi. Ke aya di murxeti, aya danginte kebe an ga gira xaranŋa, hurjantaxen xibaren diya. Silamaxu ɲoŋaron ŋa ke aya hina ɲanka. O ma silamaxu ɲoŋaron ŋa ti ke aya hina ɲanka. Ken bire Ali da taxen ni sine o timmante ya ni. Burja, sine o timmante ya ni. Kine, kebe ga fati, a na buru. Awa, hurjante ke nafaxanu bakka ke ɲa noxondi. A buru xeti, xasu naxati do bito tammintaxen. Ghayra ikhrajin, xa ga nta yaxaru ku bugandini ken kinan ka noxondi. Fa in kharajna, gelli minu gana bugu tiduyi, fala junaha alaykum, wa ngonta xay. Fima, fondi, fa'alna fi anfusihinna, gara ken dabari duyi. Min ma'ruf, fi surantaxu kamma. Xa ke aya buru gay megeta. Wallahu, Alla, azizun, tunka kallamunte ɲanti sembe no ni nenun tangandenŋa. Hakimun, tunka gotte ɲani, kitan cire ɲani. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Awa wara yaxare su dangani buttu murande. Ati, awa wara yaxare su dangani daxallen po, xa ga daxamundini, fi surontaxu kamma, awreni, soni kan xannendi na butti murana ho kinayi, boyini an ga da wara. Haqqan, keni haqqe, alal muttaqin, Allan kannanon kamma nanti na dabari. O giri kiyame soxiyen kono nan dangi. Salafunu yogonu ti, awa kayni kunga Ibn Jarir Tabari, nanti Alla yime ga ti haqqan alal muttaqin, kendi be gana Allan kannanay. Kendi wajibi ɲani nanti an gana yaxare ngara bire su, an na butti murati kuye an ga ken kinna. O da tuwano kume soxiyen ko. Nanti an haro xomo xomo kebe kenga ware, an ga maro tayi, a xamaɲi ga xagara hutten cigindi sigiray. Ho ganta da feren. An tinta monati, a ken ga ɲa fo xanunte siri na koto kuttu ŋa na ken ken butti mura. I be ga na to sariya kito ŋa ko to, Na yaxare ŋarantan ci hasu butumura a sire ne fi. Bona warono aya ku famiyen no wadi na. Yogo ti ke? I de me butumaro kini i yaxare ŋaranten ŋa. I soro na sagiya. Iyo, Soninkara ken dabariniya. Ta woli ko wa ke ti ken ŋa. Woli na ken seren kita ni hayke. Soninkara butu tando kuna ya ko senya butu muy de me butu muy de me butu murade ke bani ko tay. Wonta seren kitu hayna no wandi. Allah nti kena iya ke butu murade wara. Ken ho ka paya, awa, ino, lanka na jonko baka da kani, ma, ino, mini ho jonko baka da kani ya. Ama ka butu ka saga na ho wet. Ay kana saga. A don ko kana. Ha? Awa wet kuna. Iyo, ko se, i kunyi me na du, i me na du butu murana. Na daga kompo nyoku judu fe, ken peti kun kalle, ken fara mo kenya. Noxu baane be ga no, i go su maxa lampu, Allah nta yaxu bati ni ya sere. Sere be ga na jarabi tayi, maxa lampu i ga an bare ndo, an ta wonu mutu, na si Madina. Maxa dinga de, an ɲa hona an bare na. An ɲa hona an ta wonu na. An kompen karo, an kapen, an ɲa honi kunna. An ga ro kuben bini ya, an ga ra wara kunna, ro kunna daga. Maxa dinga fewu. حقا على المتقين. Wasanko, ha? نعم. كذلك Allah ti ke moxo wa ni, يبين الله لكم آياته. Allah gi ayan bangandini a xa dangani, Qur'an karanpo, kun ga ni Allah koy fini. لعلكم, ma katta kura, تعقلون, a ga na kata famu na hakila. An ga da hon famu na hakila kata mana kan to mana goli tay. ألم تر, amma wari ba sun don galle, a ga xawa ɲaana da kawande. إلى الذين, katta soron ŋa, خرجوا من ديارهم, ku benu ga bugi kanu noxondi, وهم ألوف, wujunun kontinu ɲa ni de, حذر الموت, kallen du tanganden xanne maxa nanti. الطاعون, épidémique, karindi watte ke, a ri na ɲanki kun kamma, i kusa ken girindi ndiya, i kusa wuri daga. Kallen na maxa daga ragiya. فقال لهم الله, Allah ti i danŋa ni, rakuton xannen noxondi, موتوا, a kara. A wure ni i su kara. Allah ga ri xanne wari a ti xa kara, i kara. ثم أحياهم, ken palle Allah di birandi. Kini kawafi, Allah ga da ɲa ti ku soroyi. إن الله, Allah, لذو فضل, fasamuntaxu dunkeni, على الناس, soron da, ولكن أكثر الناس, xa soron ko gabe, لا يشكرون, i nta Allah kufana. Ke kiitu ŋa ma ko silaamaxu ke noxondi, Ibn Kasir da a hadisun da a tarun liti. Karante, a wa Soninko maxa. Kanka wa ŋa tugu, bonte wa tugu yen ga ɲo seren kari na gana de mun ŋa, i na ti seren maxa daga. I ga maxa bogu, i ga telle debe tana di. Sunna ni ke yayi. Sunna ni ke yayi. Maxa wuru tanga wuru ra kuto ŋa. Maxa wuru boy nan do, watte ke hani bonte nan daga debe tana ro jarabi. Xana la raga no. An ga be ga halle tawhid do Allah tuge maxa ti an ga ke Allah na ki dube. Allah na no wadiya, ani. Umar ibn al-Khattab ga telle Sham. A ri dingira yogo, a ri Qur'an le mo ɲankano ŋa ɲa. Haren kiɲayi nanti ta'un ŋa Sham ni ŋen noxondi. Umaru da muhajirin nan kirisu da sarga non kirisu da ni mushwara dabari. On daga ba mo maxa daga, on daga, on daga, a kuto ɲani kunduro kundu, Umaru ta garo maxa daga. Abu Ubaida ibn Jarrah ta dangani, أفرارا من قدر الله يا أمير المؤمنين؟ An ŋurno Allah ra kuto ɲa i ba, mun ni manken ba. Mana Allah ga na kita na to dara o kalla, o kalla, na kita yo ta kalla. Umaru ti moxo siri, o wurno Allah ra kuto ɲa, kata Allah ra kuto. An ga na ri na gani, an da wala laxe yogo ino sokken tadi, ma sokki ka wata mutunno anadi. Alli wala laxe yogo sokken kayina no wande, an nan da ba ɲan kadini minna la. A ti sokken kay ko, Allah ra kuto ɲa di kan kay. I ga ken noxondi, imma Abdurrahman bin Auf, wa Mu'adh bin Jabal. Ku ilu bana. O kinu tara ko ni sasa. Ken na, ken daga haje woy, a gari, a ti hadise ni ke maxa ken na giri fare ŋa. Sallallahu alaihi wasallam, faren ti ke wattin jiga gana yanqa dingira be sere maxa ro, sere maxa bo. Umar da Allah ti gari dum sahaba. Ka ken bire Soninko na ke ya golle ni. I na xili mane ga Soninkan xannen di karante. A wattin ci hangana ri, i na ti karante ɲaana ke debe fulane. A ga debe be ni sere maxa ro, sere maxa bo. An ke to ta sikere. Wo ma ke sikina, na sikoro aya ke ɲandiya. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Soro ko ga benta ku fandini, a sire ni ramane. Tun tamire illa. Na, geli sirni depe, depe, depe. Ne gara no ngani. Ganta no bona gara.